dalam mi alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani patuduhon man dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli sai toguau jono Tuhan Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang gua tahe honama hupili dalam mi togi honau Tuhan patuduhon dalam ituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hubili dalaki
patuduhon ma dalam itu unang be pasembuli luar sai togua jonok tuho unang be pasembuli luar sai togua jonok tuho. Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani togi honau Tuhan patuduhon dalam itu unang be pasembuli luar sai togua jonok tuho nang disan gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe honama hupili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasembuli luar sai togua jonok tuho alani togi honau Tuhan patuduhon ma dalam itu unang be pasembuli luar sai togua jonok tuho unang be pasembuli luar sai togua jonok
Adonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi Alani togi honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy begang guau tahe honama hubili dalaki alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Adonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala tarulia dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang naboy begang gua tahe hona ma hupilit dalan mi alani
honau Tuhan patuduhon jalani Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai dang na boy pegang gua tahe honama hupili dalaki togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan alani togi honau Tuhan patuduhon man dalam bituau unang be pasombuli luau sai toguau jono Tuhan unang be pasombuli luau sai toguau Horonai ihutonoku ale Jesus ale Tuhan ai malua jala taruliau dung hupa jono tulang bumi nang disa gok hinauli dohot aka bunga-bungai Shalom, selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat HKBP Makassar dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini.
Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara yang sedang menderita sakit dan menghadapi beban dan pergumulan berat saat ini, kiranya Tuhan Yesus memberi kesembuhan dan kekuatan kepada saudara. Kepada jemaat yang telah memberikan perhatian kepada gereja ini, kiranya Tuhan melimpahkan berkat-Nya kepada saudara. Lau mangarade perminggota di Tikyon, tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 125 ayat sada saat rodi ayat tolu. Marlas ni rohahi taun mamuji debata ay asini rohanai domo tu rohatai umbantu ay mardomui di son sadarion, di son sadarion, di baeni magogobe maita osude mamuji Tuhan Yesusi para sirohago dagi si balas ni rohatai nuang nam sogot pe nuang nam sogot pe alai taingot mahut maman sangap tok-tok barik tadi Tuhatai mari te paragetai di jolo di dogatai di atas tanon, di atas tanon. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di porbadia, natumopa langit dohot tanoon. Amen. Nungatibu hian di ida rohaku Jahoba, ninnai bana do, haholongon saleling-leling na hubain makaholongiho, dibaheni hutaiti ho marhiti-hiti dinggan basa. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargoguna suhatu dosan, selehon jala patubu madihami haporsyau nasitong, tabai maha porsyon nami ganupari asalam tugu, lehon madihami holong ni roha na sumar pangasi, asa holong roha nami diho dohot didongan nami jolma, lehot dihami pakirimun na mangulu, asa marlas ni roha hami mabahen lomo ni rohami, sayoloy mapangidon nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata marede hita sian bukede nomor 24 ayat sada dohot 5. Tata kamiyo na pudi son
pangihon ma patik ni debata, sian patik pau paton dohot lapatana, patik pau paton, ingon hamu ma pada pabadiau nari minggui, di naunomari maula hamu nasa silomu, ala yang guari papituhoni, ari paradian ni jahu bade batam doi, dang jadi homangulang go dinasadari, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, ro di pinahamu, ro di pangisi ni huta ni halak pe namangibati hutam. Aidi naonomari do di topa di bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasaisina, dungi maradiat do ibana diaripa pituhoni, di bahini do ubaina di pasu-pasu di bata jahuba, ari paradian nai, jala di parbadiai. Dia do lapatani odo ikut dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di bana asa unang tuis rohata diajar nasian hatani di bata ikon badiadu hatani di bata di rohata jala ikon ringgas rohata tu mangihon dohot mangguruhon atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan di bata lau mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan di bata, sai pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Tapuji Tuhata, marede hitasan bukede nomor 470 ayu, ayat sada, sarodi ayat 2. Sai taendehon matu hata Jesusi Hosana diustehon numa pop colbai Mudane Tuhani doa goluaki Tunda mejalalas dorohaki Tumudani Tuhaku dono rohaki Marolo polok tondiki manigo tasimi O hatu auni nasu boy salbui Kumoko podo mate tuhaki Kuwarna asing dangadong na doson kuwarni Tuhaku Yesus Kristus di pamalum rohaki Ohona marsaki sayrotu Tuhan mi Nang huboy malum di ban Yesusi Tungudani Tuhaku domamuri rohaki Marolo polok toniki marigo tasimi O hatu aoni nasoboy salbui kumop ko paudo mate tuhaki Tatopoti madu sata tua dupani di bata tapuduk be marohata martang yang mahita. Ale Tuhan di bata pargogo na suatu dosan jala ama para siroha dang lomo rohamida hama matean ni pardosa mula manian parjahati tu mandikon dalana asa mangulu ibana ido dipangido roham alani uben hupangido hami saya sudah timatoru-toru masa unang mangonai betu hami saya sesa sude dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham saya pargugui mahami asa margogu hami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabigima hata baga-baga taringot tu hasisan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisya kapangalosium songon obun, jala songon obun manorob akadusam, semulak mahotuau, ayohodo ayaudo si paluaho, hasangapon madi di batana di gijang. Amin. Tapuji Tuhata marhitekor wilayah Kolose.
Tapuji Tuhata marede mahita sian bukede nomor 574 ayat sada dohot ayat 2. Turpuk epistel di parminggota di sadarion, imana tarsurat di pesalmen bidusia 22, mamukamai sian ayat sada saat rodi ayat 4. Pesalmen bidusia 22, ayat sada saat rodi ayat 4, tajahama margati soring. Panunggulion mamuji debata, ede di hari sabat, mamari tahun asini roham manugut nai, dohot hasitongan mi borongin nai. Ima sahatna, martua dua kana tumangihon hatani dibata, jalano peopsa, amen. Tapuji Tuhata marhite por punguan parari Kamis.
Tapuji Tuhata, mari demahita sian bukede nomor 390 sada, ayat sada doh ayat 2. Tidakon maha porsiotai songona hina tidakon idongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsia di dibata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata Jehovah nasasadai imana tinubon ni si Maria na gabi-gabian sian tondi parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panguman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanua turudung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manai tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dusani disima ibana paimamulak sogot tutanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasisan ni dosa dohot dihataina mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapuji Tuhata marhitikur ama Ebenezer.
tabigima titing ni huriata. Kita akan mendengarkan warta jemaat di minggu kita hari ini, di mana nama minggu kita adalah minggu ketiga setelah Trinitatis yang artinya ketritunggalan Allah, dengan topik mangolu di bagasan haporsiaon, dada di bagasan namarnida, atau hidup karena percaya, bukan karena melihat. Yang berikutnya, statistik jemaat baru. Di minggu kita hari ini 16 Juni 2024, gereja kita menerima jemaat yang baru, yaitu keluarga Bapak Rinaldo Hutahayan, Ibu Sri Bunga Preti Borugurning, dengan satu orang putra, Axel Hans Hutahayan, yang datang dari gereja GKPI Jemaat Khusus Depok, sekarang bertempat tinggal di Gria Ranggong Mas Blok A nomor 13, Antang, dan keluarga masuk wilayah Kolose. Jika keluarga tersebut berada bersama kita, kami persilakan untuk bangkit berdiri. Ya, terima kasih. Terima kasih Amang Inang. Tuhan Yesus memberkati jemaatnya di tempat yang baru. Kemudian yang berikutnya, yang keenam, kesekretariatan. Di minggu depan 23 Juni 2024, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar beramplop untuk menutupi kekurangan dari pos pembangunan HKBP Makassar sesuai dengan warta jemaat. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang berikutnya kebaktian wilayah. Yang pertama di wilayah Kolose pada hari Rabu 18 Juni 2024 di rumah keluarga Amang Amri Ignatius Silalahi Inang Roslinan Boru Manurung dengan alamat Perum Gria Antang Harapan Blok 1 nomor 19. Yang kedua di wilayah Galatia pada hari Rabu 18 Juni 2024 di rumah keluarga JTP Butar-Butar Inang M Boru Tambunan yang beralamat di Jalan Galangan Kapal Kompleks PT IKI Blok A4. Dan kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. Kemudian yang berikutnya, yang bagian A1, pelayanan pendeta resort. Hari ini 16 Juni 2024, Pendeta Riz Johnson Simamora MTHMM, Pendeta Resort HKBP Resort Sulawesi Selatan, melayani firman Tuhan di gereja HKBP Tamarunang Resort Tamarunang. Tuhan Yesus memberkati pelayanan hambanya. Kemudian yang berikutnya kebaktian minggu di pos pelayanan Goa. Paduan suara di pos pelayanan Goa yang pertama hari ini Minggu 16 Juni 2024. Paduan suara yang melayani ibadah di pos pelayanan Goa adalah Kor Ama Ebenezer dan masuk pukul 18 WITA. Kemudian berikutnya di minggu depan 23 Juni 2024 paduan suara yang akan melayani ibadah minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Naposo Bulung HKBP Makassar. Kemudian yang berikutnya A3, Kor wilayah yang melayani di ibadah minggu. Minggu depan 23 Juni 2024 yang akan datang ataupun kor wilayah yang akan mengisi paduan suara adalah dari paduan suara wilayah Galilea. Kemudian yang berikutnya 4, pencarian dana remaja. Hari ini Minggu 16 Juni 2024, remaja HKBP Makassar akan mengadakan pencarian dana melalui penjualan makanan dan minuman di halaman gereja. Adapun pencarian dana tersebut untuk dana mereka dalam retreat di bulan Juli 2024. Untuk itu panitia sangat mengharapkan partisipasi semua jemaat. Kemudian yang berikutnya A5, undangan rapat panitia tahun Okumene Inklusif. Di hari Selasa 18 Juni 2024 ini, Ketua Umum Panitia Tahun Okumene Inklusif, Bapak Situa Juparto Pasaribu SPD MSI mengundang seluruh panitia untuk mengikuti rapat, dan rapat akan dimulai pukul 18
ataupun jam 6 sore bertempat di gedung sekolah minggu. Kemudian yang berikutnya rapat Parhalado Partohonan di hari Sabtu 13 Juli 2024 pukul 10 pagi sampai dengan selesai bertempat di gedung sekolah minggu. Parhalado Partohonan akan melaksanakan rapat evaluasi program kerja dan anggaran tahun 2024. Kiranya rapat dapat berjalan dengan baik di dalam penyertaan Tuhan. Kemudian yang berikutnya A7 undangan rapat seksi remaja. Di hari Minggu 23 Juni 2024, pendamping seksi remaja akan mengadakan pertemuan atau rapat dengan orang tua remaja HKBP Makassar dengan topik dinamika yang dihadapi di remaja dan kegiatan pembinaan remaja HKBP serta penyampaian tugas pendamping remaja, dan rapat akan dimulai pukul 11 WITA atau setelah ibadah minggu selesai bertempat di Gereja Bahasa Batak. Kemudian yang berikutnya pelantikan panitia sinode distrik, Parhalado Resort dan badan audit. Di hari Minggu 23 Juni 2024 yang akan datang setelah persembahan ke depan altar, gereja kita akan melaksanakan acara sebagai berikut. Yang pertama pelantikan panitia sinode distrik, kedua Parhalado Resort atau utusan sinode Godang dan sinode distrik, yang ketiga utusan yang mewakili ruas untuk sinode distrik, dan 4 pelantikan badan audit resort. Bagian yang ke B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi jemaat kita yang sedang menderita sakit, di mana yang berikut adalah pertama Inang Nyonya Insinyur MC Matupang KR Boru Simanjuntak, yang kedua Inang Nyonya Situa Banjar Nahor Boru Manulang, yang ketiga Inang Nona Parulian Boru Pasar Ribu, yang keempat Amang Aha Manurung, kelima Inang Nyonya Naibahu Boru Pasar Ribu, yang keenam Inang Nyonya Situa Gultom Boru Pardede, yang ketujuh Inang Ejes Torus Boru Panjaitan, kedelapan Inang MP Silitonga Boru Samosir, yang berikutnya yang kesembilan Inang Nyonya Situa Ate Simanjuntak Boru Sehan, kemudian yang ke-10 Nyonya atau Inang Nyonya Silaban Boru Pakpahan, dan yang berikutnya adalah Roli Boru Damanik. Dan bagi jemaat yang keluarganya sakit, kiranya memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Kemudian yang bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran, baik yang berulang dari tanggal 17 sampai 23 Juni, baik ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 11 orang, ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 1 orang, dan ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Majelis jemaat dan jemaat kita mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Kemudian berikutnya bagian keuangan dan jadwal kegiatan atau pelayanan, kita dapat melihatnya di warta kita masing-masing. Demikian warta kita pada minggu ini. Tuhan Yesus memberkati. Horas Madita. Tapuji Tuhata marede hitasian bukede nomor 710 ayat sada ududna las disoma tapasahat piliata.
Puji jala disombahami maguarmu ale Tuhan, namar muliai disandok asini roham, natoktong manogu-nogu jala marmudu-mudu parnguluan nami. Tarlumobi ale Tuhan di bagasan minggu na pinarbadiamon di patau hodo pehami ale Tuhan bongot di bagas corom, dinalaho manob bahwa ale Tuhan. Mian maho Tuhan di tonga-tonga ni parmingguan nami, tarlumobi dinanaing manangihok katam, to dimima ale Tuhan natoktong mangajari hami, asa hatami Tuhan nagabe ojahan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami. Atonggo di homahami ale Tuhan, mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Oras madihita amang inang, hata ni debata dihita nagabe turpu jamita di bagasan minggu tasadarion, minggu patuluhon dung Trinitatis imana tarsurat di 2 Korintus bidu 5, mamukasian ayat 6 satu ayat 10. 2 Korintus bidu 5 mamukasian ayat 6 satu ayat 10. Sonon mahatani debata asa naposdo rohanami toktong atikpe hubotohami dao hami sian Tuhani saleleng maringanan di bagasan dangingon hami ai di bagasan haporsyaon dohami dada dope di bagasan namarnida alai lampos do rohanami jalalasan do bukas sian dagingon laho maringanan di Tuhani alani i huhut hurikoti hami naeng halomoan ni rohana hami manang naung saha tu 10 manang di pardalanan dope ai ikon gabe patarbe do hita saluhu na sogo di jolo ni habangsa paruhuman ni Kristus asa di jalobe hobar tuna ni ulana tagan di pardagingon manang nadenggan manang naroa ola ni masaha na hujahahami ma di bagasan bahasa Indonesia. Maka oleh karena itu kami senantiasa tabah meskipun kami sadar bahwa selama kami mendiami tubuh ini kami masih jauh dari Tuhan. Sebab hidup kami ini adalah hidup karena percaya bukan karena melihat. Tetapi hati kami tabah dan terlihat suka kami beralih dari tubuh ini untuk menetap pada Tuhan. Sebab itu juga kami berusaha baik kami diam di dalam tubuh ini maupun kami diam di luarnya, supaya kami berkenan kepadanya. Sebab kita semua harus menghadap tahta pengadilan Kristus, supaya setiap orang memperoleh apa yang patut diterimanya, sesuai dengan yang dilakukannya dalam hidupnya ini, baik ataupun jahat. Sampai sedemikian jauh pembacaan firman Tuhan. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus di bagasan surat 2 Korintuson piga hali hita diboan di bagasan turpukon nani suraton ni Apostel Paulus di pardalanan ni Ibana di tiki marhobas di Huriaon nang di jamita 2 minggu naung salpu na paadar hotu hita mengarahkan kepada kita bahwa kita ini seperti bejana tanah liat. Nang diturpu jamita pertanyaan apehia do diuhal sian buku 2 Korintuson. Mace luar biasa do nasinuraton ni si Pauluson paingotong akahala Kristen nang hitape na boy marpungu di bagasan minggu tasadarion asa marningo di pardalanan ni ngoluta bahwa songod dia do debatana toktong mangaramoti akajolma na toktong di bagasan haporsyaon makirimon di bagasan pakirimon tu Ibana nang pe godang aka hamaolon, nang pe godang aka tantangan maka nang aka ilu-ilu na diadopan ni Ibana di tonga-tonga ni pardalanan ni goluna. Amang inang na ni holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus diguari do surat 2 Korintuson ima surat ilu-ilu. Ala godang isina taringo tu aka parsoryo ni Apostel Paulus na poso ni debata ditiki mamaritahon barita nauli. Ditiki mamaritahon haluan tu ganuk aka halak Kristen hati-hai. Jadi dangholan penderitaan fisik na niya Ibana. Dangholan loja Ibana, dangholan makar Ibana, dangholan male manang hurangan manang sumarsahi Ibana dangholan ni
alay na uborat hape sedian sisi pisikis ni ibana do mental ni ibana tarlumobi madihatihe nunga torop aka jolma aka nahala na adong di Korintusi na meragukan manang madok dang toho ibana songon apostel ni Kristus maswadahon ha apostelon ni ibana do saluhut aka pangajaron ni ibana nang pola do ibana naing mate ala ni godang ni pardalanan ni ibana din laho makubasi mamaritahon berita na ulitaringo tu hadirio ni Kristus alay neng tabereng dison on maluar biasa na siyan ngulu ni apostel Paulus on nagabe sitiopon di pardalani hala Kristen nang tuhita pe di tonga-tonga ni ngoluta molutung jupang pehita aka parsorion molutung jupang pehita aka hamolon di tonga-tonga ni parngoluata ikon boy do hita makaporsay tu Jesus Kristus na boy paluahok kita nang pedang taida ibana ido na mga rahok kita di bagasan topikon didok hidup karena percaya bukan karena melihat. Amang inang naniholongan on mananeng tabereng iman terbesar yang bisa kita miliki adalah kemampuan untuk percaya tanpa harus melihat. Artinya memang dang tabereng Tuhani secara fisik, alay paling artinya dalam bentuk perwujudan, alay dang boy ta orom kita hentikan bagaimana kecintaan kita kepada Tuhan, dang boy kita berhentikan pakirimot tu debata, nang pegodang aka hamolon na tajupangi di tonga-tonga ni pardalanan ni ngoluta. Songonido si Pauluson, takas jala di haporsyon ibana, dapotan asin ni roha do ibana, dapotan gogo do pangapulion siyan debata do ibana. Alani ido di suraton ibana turpukon na gabi jamita di mingguta sadarion, paingoton aka halak Kristen na porsea tu Jesus Kristus, asa ditiki makadopi parukilon, ala na makatidakon haporsyon di tonga-tonga di portibion adong do pangapulion adong do hagogoon na manogihon akahala Kristen asa marpakirimon unang madele makadopi si taonon ala adong do inganan hasonangan na pinarade ni Tuhani diaka na porsea tu ibana ido makana macetakas didok si Paulus di bagasan suratna na adong tuhuria Roma didok dido ibana ay gomos do di tiop roha kudang tarbahen sirak kita siyan holong ni roha ni debata di bagasan Kristusi manang bahenon ni hamatean manang bahenon hanguluan manang akana masape dang adong naboy manirakok kita siyan holong ni roha ni debata ido makana macetakas dido ibana ay Kristus do hanguluan diau jalalaban ng hamatean. Artina buhado na hita mamerengon sa daheba ni haporsyaon ni si Paulus, boy do jaloon parutungon siya na niya tong harugian. Artina molojuk pang hita hamatean totudo matsebo tsapa kilala otta. Alay ido neng dohonon ni si Paulus, di pardalanan ni ngoluna. Pola molo hubolus aka nasusa aka boy mandat boy neng tabereng ibana hurangan ibana male ibana marsahit ibana ditulak akahalak na dong di Korintus ibana ale dido ibana adong dua siasi ni rohani debata haguguon do dilehon ni debata dia na luar biasa na dido ibana justru di dalam kelemahan lah kekuatan Tuhan sempurna di dalam aku ay dihagalioki do timbul haguguon ni debata jala dido ibana ma di Filipi sada ayat 20 sadai. Ay Kristus do hangulua diaw jalalaban ng hamatean. Ay mulo mangula au ikon marparbuwe ma. Ale mulo mate piaw dang mabiyaraw. Ala ido parjupangaku tu di bata na mga lehon hanguluan diaw. Na paingoton ditiki di tonga-tonga ni Portibion dang inagabe terakhir jalan kehidupan manusia. Ala adong do pakirimon ni halak Kristen pabuwa di balik ni si taonon di Portibion adong di parade debata inganan nahot sa leleng ni leleng na di Banua Gijang bagas naso pinauli ni tangan. Ini menjadi harapan bagi dia. Dan ini juga menjadi sebuah kekuatan bagi kita untuk melihat di tengah kehidupan kita bahwa memang benar Tuhan menciptakan dunia ini menjadi hal yang baik bagi kita manusia. Tetapi ada yang harus kita lihat adong dosa bulon di todita ima surgo hasonangan Banua Gijang asa ditiki marsitaonok kita asa ditiki godang akana masa di tonga-tonga ni ngoluta dang madele hita alay gabe hot marpakirimon ala adong do bagas naso pinauli ni tangan nagabe sabulo ni todita andorang mangolu hita di parlape-lapeanon di hasianganon mangae na porsuk
marhoi hita jala sorak hita dia ka haporsiota, dia ka parukilon haporsion alai unang mamadele. Ikot dio jarsian haporsuhoni do hita, gabe masihol hita, tu surgo hasonangani. Ido makana molo tabereng amang inang nani haulongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Di surat Tonibana di ayat sada. Karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman kita di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di surga bagi kita. Suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Hal ini kalau kita lihat, kemah itu tidak menjadi tempat yang permanen bagi orang yang masuk ke dalamnya. Kemah itu akan dibongkar. Dan ini juga yang dijatakan oleh Paulus untuk memberikan kekuatan kepada orang-orang percaya pada saat itu. Bahkan dia berangkat dari kehidupannya yang di dalam keterpurukan, agar orang-orang yang ketika mengalami penderitaan karena kepercayaannya boleh belajar seperti yang disaksikan, yang dialami oleh Paulus. Maka dia katakan ini, ingatlah, jika ke tempat kediaman kita di bumi ini belum dibongkar, akan dibongkar, namun Allah akan menyediakan tempat bagi kita. Karena itu menjadi sebuah hal yang luar biasa di hita amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Pakirimon na pasti doi, nani lehon ni debata. Artina ganuk akahalak na porsea di tonga-tonga ni portibion, ikondo makasiholi surgo hasonangani, ai ido sada pakirimota rap hita di hasonangani akan aporsea di ibana. Maka ini menjadi kekuatan bagi kita. Dan itu mengapa neng tabereng di son amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Pakirimon na pasti doi. Ditiki didok debata asa halak na porsiai dang madate ibana. Molojuk pang akaha maolon. Ala adong pinarade ni debata inganan. Naso pinauli ni tangan ni jolma. Nagabe sambulon ni todita. Artina ahado na boy patauho kita tusi. Alam molo marnida hita songon kajol mana pardosa. Dang talup hita majalo tusi. Ido makana na pasti do dibahen si Paulus. Pabotohon tu akahala Kristen na adong di Korintus. Madok memang kita akan bersama-sama dengan dia di sorga yang disediakan oleh Allah. Tapi bagaimana dengan kita orang yang berdosa ini? Apakah kita layak memasuki kerajaannya yang kudus? Maka disitulah kita boleh melihat sungod dia dengan bahasa ni debata na mangalihot todina tu hita asa boy hita bongo tu si marhite todi na toktong mangajari hita napatauho kita. Maka dia katakanlah disinilah kita boleh melihat songon na episteli na paingotok kita amang inang nani holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus na denggan situtudo mamuji Jehovah dohot mangindehon guarna na sun timbuli. Dang holak kita di lehon gogo ditiki mangay akasitaonon, ditiki marsahit kita, ditiki gale pakilala atta. Alay na luar biasa na di parade debatado hita sada inganan asa halak na di bagasan pardangolani makirim ibana tu surgo hasonangani. Alay hita di portibiodo pe i mananang tabereng amang inang todi di lehon ibana todi na tu hita natoktong mangajari hita natoktong mga lehon hagugoon di hita na mga puli rohata asa boy hita talup boy hita bongo tu si di surgo na di lehon debata di akahala na porsea. Inilah yang menjadi sukacita bagi kita. Maka setiap orang yang meyakini ini, yang mengimani ini harus patut menyanyikan syukur kepada Tuhan. Seperti yang dinyanyikan oleh pesalmen tadi di Turpuk Episteli. Nadenggan situtudo mamuji debata. Manogok nyari didok dipuji. Jala mamaritahon asin roham manogok nai dohot hasitonganmu diborgin nai. Situtu na luar biasa do Tuhanon. Alani ido neng mangajar hon di hita nagabelas ni roha di hita di bagasan mingguta sadarion didok di bagasan topik minggui hidup karena percaya bukan karena melihat. Sekalipun kita tidak melihat Tuhan secara perwujudannya,
tetapi kita boleh menyaksikan dan mensyukuri bagaimana Tuhan memampukan kita, menguatkan kita. Bahkan Dia memberikan jaminan bagi kita bahwa dunia ini bukan tempat terakhir bagi kita. Ada sorga yang akan kita tempati. Bahkan Dia menguatkan kita atikpe di portibion do pehita, di parlape-lapeano do pehita, di hasiangano do pehita, di lehonibana tondina tuhita. Na margogoy hok kita kamanaluhon akan na jahat, jala toktong di bagasan hatugon ni haporsyaw. Amang inang naniholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Ido nang tabereng siyan ngolu ni Apostel Pauluson. Dang adong ganggu ni rohani si Paulus. Nang gusao tik petaringo tu inganan si hirimoni. Alepos do rohana mameopi. Atik pe maringanan di bagasan daging dohok mian di hasianganod do pe ibana. Ini yang hal yang luar biasa yang bisa menjadi kekuatan bagi kita. Pakirimon na pasti ido na dihaporsyai ni si Paulus. Sarupa doi amang inang naniholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus songon nani suraton di Heber 10 sada ayat sada. Alai anggo haporsyao ni pos ni roha doi dia kasih hirimon. Jala pamotoon na totu taringo tunaso di ida. Jadi memang dang di ida mata do pe surgoi, alai takas do di ida rohatta. Di ida mata haporsyauta na adong do inganan jala bongotatay muse ditiki halay hatanna marguru tulomo ni rohani debata. Atong dipakirimon ni si Paulusi di hata ni debata na paingotok kita di bagasan mingguta sadarion pos ni roha dipakirimon songon na patuduhon ngolu ni halak na porsea songon ngolu ni si Pauluson adong piga-piga hal na naing sitipota amang inang naniholongan di bagasan Tuhan ta Jesus Kristus. Parjolo las ni roha bukas yan dagingon laho maringanan di Tuhani. Iman nang tabereng di ayat 8 ni adong hata bukas di si. Alai lam pos do rohanami jalalasan do bukas yan dagingon laho maringanan di Tuhani. Bukas marlapatan do dison amang inang bermakna hamatean. Somal na hamatean tarajumi doi si taonon na mabahen hita tumatangis holsoan jala mabiar. Ido makana molo adong hita na hamagoan ditadikon akan natahaolong di tonga-tonga ni nguluta. Butuh waktu yang panjang untuk mangapuli rohata ditiki marsirang hita sian pardagingon. Alai hata na pinasaha ni si Paulus di bagasan ayat 8 las ni roha do ibana nang pebukas ibana sian daging nai. Artina molo tabereng di son somal do hamatea ni mambahen hita tumatangis, mambahen hita holsoan jala mabiar. Molo didok laban ng hamatean disuku tu hita mate mahita. Haunang jo. Tertadok do son munang jo. Nang sikok be. Ima mana mo tabereng hamatean ni. Alay luar biasa do didok si Pauluson. Ido umbahen nang tabereng molo jupang akka parsirangan sian natahawolongi. Ikot torang do hita jala ikon riko do pangapulion. Doho singok-singok tuakan na di bagasan pardangolan ditiki marsirang dot akan nani holongan nai. Alai ala torang di haporsyai rohatta dia kana marsirang dohot akka natahaholongi di paingok dohita dang i ujung ningoluta. Itu makana didok si Paulus alai lampos do rohanami jalan lason do bukas yan dagingon laho maringanan di Tuhani. Artina neng tabereng amang inang naniholongan ikon hita do mamereng molo masa pe di akan natahaolongi marsirak kita alai korrajumata do dalat tadoi neng jupang dohot Jesus Kristus na makaholongi hita. Dang hamateani ujung ni ngolu ni halak na porsea. Alai ikon las marohata ala adong do inganan na pinarade ni Jesus tu hita. Hombartusido neng dohonon di hita dison molo didok si Paulus lampos do rohanami jalalasan do bukas yan dagingon laho maringanan di Tuhani neng dohonon ni ibana songon na hudok hami di Romawalu ayat 30 danga dong naboy manirak kita sian asini rohani debata.
Molo mate pe akan yang kita sayangi, marsirak kita doakan ato rasta akayana kota doakan na asing, marhite pardagingon. Aledang adong naboy manirak kita sian asini rohani de bata. Ido makana didok si Paulus di Roma 8 ayat 38. Manang bahenon dang adong naboy manirak kita. Manang bahenon sian hamatean, manang hanguluan, manang ngaha penamasa. Artinya ini menjadi kekuatan bagi kita. So tungtuki hala amang do inang. Molo marsirak kita do nani halongatta. Kita harus percaya bahwa daging ini akan berlalu, tapi nanti kita akan bersatu di dalam kekekalan yang disediakan oleh Tuhan bagi kita. Na paduahon manarikoti di ayat 10 saluhu dohita makasih holi neng bongot Tuhan rajao ni debata. Alai dipangido dohita di hasianganon asa marparange dohot mangulahon na denggan di tonga-tonga ni nguluta. Artina ikon saur do cita-cita dohot pambahenan. Molojol maholan neng makirim au neng songonon alai dang tekun ibana dang mangulay ibana dang dapotani. Maka tidak pernah orang yang bekerja keras yang tekun tidak mendapatkan hasil yang baik. Nah, ini juga dikatakan oleh Paulus ketika dia menyatakan mengajari mengapuli halak Kristen marhite nguluna ido ibana ma. Molo dihasi holi ho surgo hasonangani naing bonggot hotusi alai ingok ma. Semangakmu marparangi dison saur ikut saur dok ma semangak mi dohok pambahenan. Artinya dison unang rohana naing tu surgo alai pangalaho say holan haportibion. Marparange na badia do na pinangido dihita akan nama kasih holi surgo hasonangani. Ido makana dido ibana ditiki na pe ikon bongo dohita, ikon gabe patar dohita saluhu na dijolo ni habang sa paruhuman ni Kristus. Asa dijalobe hombar tuna ni ulana tagan di pardagingon, manang nadenggan, manang naroa. Atong amang inang naniholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, saur dok macita-cita dohot pambahenan. Unang rohasana yang tu surgo alai pangalaho say holan haportibion. Marparangin na badia ma. Asa ido hataridaan halak na porsea. Asa ido hataridaan ni halak na pinatau ni debata majalo haluaw ni. Dungi madisi hitaboy marsitutu mangulahon na taulomo ni roha ni debata. Songon nanidok di Kolose 3 ayat 20. Sian rohamu nama ulahamu nasa si ulaon muna songon natutuhan dada tujolma. Imahagugoon dihita amang ina. Hasiholi masurgo hasonangani alai iko saurdok mado pangalahota na mangulahon lomo ni rohani debata. Ay ditikina ikon rodo hita tuadopanna dihabang sa paruhuman ni Kristus. Ikot di jalobedo hobar tunani ulana tagan di pordagingonon manang nadenggan manang naroa. Naing dohonon marhite panutup di ayat 10. Bisan dilehon debatado hepehita tiki parasian. Bisan dang dope dibongkar debata kemah kita di dunia ini. Pergunakanlah waktu dengan baik. Hiduplah dengan baik. Karena harus kita yakini dan kita imani. Hidup itu adalah kesempatan. Dan bila Tuhan masih memberikan kepada kita hidup di tengah-tengah dunia ini, harus kita imani seperti yang disaksikan oleh Paulus. Seperti yang ia dinyatakan di Filipi 1 ayat 21. Ai Kristus do hanguluan diaw. Molo hanguluan, molo mangulu do pehita di portibion, iko mangula ma di bagasan ngolu na di haulomohon ni rohani debata. Molo tikina dibongkar debata kemah kita tidak takut. Karena kita sudah bersama dengan dia di surgo hasonanga. Artinya bisan dilehon debatado pehita tiki parasian amang inang. Margogo mahita. Taulahom ma. Aidang taboto sadiari tikina. Amang inang nani holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na parpudi dihita. Na paingotok kita. Na mangalihon somanga dihita amang inang. Tarlumobi didok di bagasan topikon hidup karena percaya bukan karena melihat. Sipata tajupangi do adong dia kadongan nata haporsyai dongan sahaporsyok dihita. Gudang haporsuhanna. Artina marsahi ibana.
kudang hamaulon di jupangi ibana. Alai ibana saya toktong tarida sian nguluna na mamuji di bata. Ini menjadi sebuah kekuatan bagi kita. Dan itu juga ada pada Paulus. Nakanin amang do inang male do ibana, hurangan do ibana, di penjara do ibana. Alai di do ibana do. Marlas ni roha mahamu situtu di bagasan Tuhan ni. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Artinya ini menjadi kekuatan bagi kita. Bila kita di dalam keadaan yang terpuruk sekalipun, jangan hilangkan sukacita kita dan pengharapan kita di dalam Tuhan. Justru lihatlah mungkin dalam keadaan kelemahan kita itu dipakai Tuhan untuk memuji Dia. Nah, itu yang menarik dari lagu yang dinyanyikan oleh Enmes. Dia katakan begini, tak ada satupun manusia yang tak pernah disinggahi masalah. Mungkin inilah cara yang kuasa menjadikanmu lebih dewasa. Dia katakan lagi, senyumlah, syukuri hidupmu, tunjukkan pada dunia bahwa kau mampu. Masih banyak yang lebih susah hidupnya. Senyumlah, syukuri hidupmu. Bahkan dia katakan, tunjukkanlah pada dunia kau mampu ketika mengubah keluh menjadi senyuman. Ini juga yang dinyatakan oleh Paulus. Dia ubah dukanya, dia ubah kelemahannya menjadi pemberitaan kabar baik kepada orang-orang yang ada di sekelilingnya. Mari mengubah kehidupan kita. Bila sekarang kita ada di dalam tantangan, bila sekarang kita di dalam keadaan yang luar biasa membuat kita tertekan, tapi mari hadapi itu dengan kekuatan iman kita. Kita harus percaya sekalipun kita tidak melihat Allah yang terlihat itu, Yesus yang terlihat itu, tetapi kita mempercayai akan kuasanya nyata di tengah kehidupan kita. Imadalatta dinalahumar barita tu akahumaliakta. Nah, itulah yang dinyatakan oleh Paulus di tengah-tengah kehidupannya. Hata apulapul nama ngalihun gogo. Ini menjadi semangat baru bagi kita amang inang. Berangkatlah dengan iman. Yakinilah Tuhan selalu bekerja dengan cara yang tidak pernah kita mengerti, tetapi Dia selalu memberikan kemenangan bagi setiap orang yang percaya bagi Dia. Ingat, kalau di dunia pun ini kita merasa sakit, seperti tidak ada yang kita dapatkan tidak sama dengan orang yang di sekeliling kita, ingat, dang on menjadi hal yang terakhir bagi kita. Ada surga yang diberikan Tuhan bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Amanginang, borhak mahita di bagasan lasni roha, tapeok ma, hidup karena percaya, bukan karena melihat. Amin, martangyang mahita. Dipuji hami mahwali Tuhan pardenggan basa di sandok asin ni roham, menunga manugu-nugu hami ali Tuhan marhite hatam, na mengajari hami ali Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ni ngolu nami. Asa toktong togu hami di bagasan ha porsyon nami. Mulutung jupang pe akahamolon di tonga ni ngolu nami. Ala ni makatidakon ha porsyon nami ali Tuhan. Alay di paingot hodo hami Tuhan marhite hatam. Songon na dihanguluhon ni Apostel Paulus di pardalanan ni nguluna. Dangadong na boy manirang ibana siyan asin ni rohan ni debata. Nang hanguluan, nang hamatean ali Tuhan. Patardo ali Tuhan di lehoko di hami. Marhite Jesus Kristus nanunga humokop hami. Asa unang mabiar hami ali Tuhan molojupang akan namaol di tonga-tonga ni ngulu nami. Nangaka parsahiton, nangaka parukilon di tonga-tonga ni ngulu parumatanggaon. Di parkarejoan manangahapi ali Tuhan. Saya diajari hodo hami asa marpos ni roha, marpakirimon tu tanganmu ali Tuhan. Asa disima tubuh di bagasan pakirimon nami. Makalason pasupasum. Jala mamuji asini roham nasok kali ali Tuhan sian pambahenanmu na hujalo hami di ngulu nami. Atong paingok mahami ali Tuhan di pardalanan ni ngulu nami. Bisan di lehoko do pe di hami ali Tuhan tiki parasian. Daikon hu ulahok kami ma ali Tuhan aka ulaw na denggan tanda ni haporsyon nami na mangihutok ko. Tada nanunga di patau ho hami ali Tuhan bongo tu harajon mui marhite todim. Alani ipaingok mahami ali Tuhan. Molo mangulu do pehami ale Tuhan di parlape-lapeanon di hasianganon ajari hami marhite todim asa marsitutu hami ale Tuhan makarikoton mangulahon aka ulaw na denggan marsitutu ale Tuhan mandapotoko asa siako do Tuhan na boy manogu-nogu hami dapotan mahami Tuhan
di hatugon ni haporsyon. Dang madde lehami ale Tuhan molotung borak pe akan nahu bolus hami di tonga-tonga ni ngulu nami. Adong doho Tuhan na mangodihok kami. Adong do surgo hasonangan ale Tuhan na pinaradem tuaka na mabiar jalan na makaporsyai ho ale Tuhan. Atong bisan sadiari do petikina homa ale Tuhan na mangurupi hami, mangulahon hatami di tonga-tonga ni portibion di ngolu nami ale Tuhan. Pasu-pasu ma saluhut aka ruas ni huriam na boy marpungu di bagasan minggu nami sadarion di aka ulaon nami di parkarejoan di parumah tanggaon toktong ale Tuhan togu-togu hami asa di bagasan las ni roha hami mangulahon aka ulaon nami ale Tuhan toktong lehonon mudi hami Tuhan hatoguon dohot hikmat nasyako dinalahu mangajari aka yanakon nami saluhut aka pinopar nami ale Tuhan asa taluk na sida Tuhan di bagasan las ni roha mandalani nguluna tarlumobi ma Tuhan marhite hami na setoktong gabe na torasna mamemeho na kanadinggan tua kaya poparan nami boy na sida Tuhan gabe sitidangi ho di pardalanan ni nguluna sian da na mek pea Tuhan sa tua ka yanakon nami nanunga marumah tangga pasu-pasu ale Tuhan di aka ruas ni huriam na di bagasan hagaleon na ikon pea di rumah sakit manang di jabuna sida ganuk marsada-sada dulu mana sida ale Tuhan marhite asini roham na mga lehon hatoguon ni haporsyaon daw masyan akka pandelean utangnya ko kami do inang nyonya insinyur MC Matupang boru si Manjutak inang nyonya Sintua Banjarnahor boru Manulang inang Parulian boru Pasaribu amang aha Manurung inang nyonya Wenay Baho boru Pasaribu inang Sintua Gultom boru Pardede inang nyonya Sitorus C boru Panjaitan inang nyonya Silitonga boru Samosir inang nyonya Sintua Ate Simanjuntak boru Siahaan dohot inang nyonya Silaban boru Pakpahan nang borum ale Tuhan roli damani do saluhut aka ruas ni huriam dohot aka keluarga nami ale Tuhan naso hugo arihami di bagasan tangyang nami di parmingguanon asima roham lehonon mo matuhan hahipason patogu mahaporsyon nasida pasu-pasu aka panggubation sian aka para medis tarlumobi makeluarga asa di bagasan semangat dot hasabaro nali Tuhan dinalahu merawat aka dongan nami na di bagasan parsahitoni lehonon mo mahagogoon apulan mo mali Tuhan aka dongan nami na mandate nagodang aka parukilon na di tonga-tonga ni ngoluna tuk do Tuhan asin ni roham na patuguhon na karuas ni huriam na di bagasan parukilon asa margogo na sidale Tuhan jala toktong Tuhan ditiop asin ni rohami ditiop baga-bagami ale Tuhan dina akka na makaposiho sarihon ma akadongan nami na majalo asin ni roham marhite ulang tahun kelahiran dot ulang tahun pernikahan martaba-taba malas ni rohan nasida ale Tuhan di pardalanan ningguluna udut ma ale Tuhan gajang nyumur mardongan hahipason se ajari ma akaros ni huriam na manjalo denggan di masa-masa makamulateo na ale Tuhan di bagasan las ni roha di adopanmu utangnya ko kami do ale Tuhan di ruas ni huriam na boy gabi ruas na ibaru di bagasan minggu sadarion ima keluarga amang hutahayan inang boru burning dot ianakon nasida Tuhan sahalak pasu-pasu manasida ale Tuhan na gabi ruas di tonga-tonga ni huriam HKBP Makasaron gabe ruas na toktong hobas manasida ale Tuhan na pataridahon hadirion nasida parsidoho di tonga-tonga ni parsoran di huriam pasu-pasu nasida Tuhan mangula di tonga-tonga ni kota Makasaron asa marhite parnguluan nasida Tuhan gabe jamita di tonga-tonga ni ngulu nang humaliang na utangnya ko kami aka ulaon nami ale Tuhan di tonga-tonga ni huriam di bagasan saminggon homa Tuhan na toktong mangajari pasadahok kami aka parhala dodok ruas ni huriam asa di bagasan sada panatapak kami ale Tuhan laho pahebakon ulaon di tonga-tonga ni huriam taruli maka ruas ni huriam di aka barita nauli dot aka pelayanan jalaboy ale Tuhan gabi hasahatan di pasu-pasum huriamon di aka humaliangna ale Tuhan pardinggan basa utangnya ko kami do aka panggonggomi nami homa ale Tuhan na toktong mangalihon hagugoon di nasida asa nasida Tuhan boy mangula di bagasan biar midaho asarihon ma akadongan nami nagale na kelaparan na hona bencana alam alani dampak peperangan pasu-pasu manasida Tuhan marhite asini roham asa toktong nasida Tuhan di bagasan las ni roha nang pe mangadopi ragam ni hamaolon
Jala ajari mahami ale Tuhan, songon halak na porsea, melujuk panghami dia kadongan na ikut talup si urupan nami, asa gabe pardenggan basa hami ale Tuhan tu akan nahahurangan. Upasahat hami mali Tuhan ngolu nami tu bagasat tanganmu, sarihon ngolu nami ali Tuhan, mangasahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede 730, uhuk mata papungu peliata napaduahon. Kon mapeleata ale de bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan do na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami peleanon. Patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim.
Asalam hutada hami godang nisi lehon-lehon mi Tuhami. Asalam girgir hami mandok mau liate Tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dileoni, doni pamanaku, osano ukuki, roi salut, Manami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadaron hongoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita, disodakon Tuhan de batama bohina tuhita jala asima rohana mida hita, didopakon Tuhan de batama bohina tuhita, jala dipasaurhon ma damena tutondita be. Amen. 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 Selamat hari Minggu Madihita. Selalu